is the 8th day of the retreat on 23rd of May 2023. This session is Dhamma talk. Sedor, please guide all of us to understanding and know how to practice to gaining faith in the Buddha teaching. Sadhu, sadhu, sadhu. We will pay homage to the Buddha by reciting Namo Tassa 3 times. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Buddha's quality. Today we have to start with Sugato. วันนี้ก็จะกล่าวถึงพระพุทธคุณในข้อที่ว่าด้วยสุขโตครับ The Pali words Su and Kata. So when we analyze grammatically, Su means Sabana, Kata means going. Sabana also can say like a beautiful, right? So we can say good going. ครับสุขโตก็จะมาจากศัพท์สองคำนะครับก็สุกับคตะสุนี่หมายถึงโสภณะก็แปลว่าความดีหรือว่าความงดงามส่วนคตะแปลว่าไปเป็นว่าผู้ไปแล้วอย่างงดงามหรือไปแล้วด้วยดีครับ So the manner of going is good, purifying, blameless, especially when he go to Nibbana. ครับที่ว่าไปแล้วด้วยดีนั่นคืออะไรก็คือไปสู่ความบริสุทธิ์ไปสู่ที่ติเตียนไม่ได้ไปสู่พระนิพพานครับ So we can understand like a samsara is a risky journey or unsafe place. Nirvana is safety place. ถ้าหากว่าจะเปรียบเทียบสังสารวัฏหรือว่าสงสารนะครับก็จะหมายถึงการเดินทางไกลส่วนนิพพานนี่ก็เป็นสถานที่ที่ปลอดภัยครับ So without having any attachment to any living things or non-living things or any phenomena, the Buddha just go to Nibbana. That's why it's called Sukata. ในการไปแล้วด้วยดีไปสู่ที่ที่มีความสวยงามหรือว่าสง่างามในที่นี้ก็คือไปสู่พระนิพพานครับ Otherwise it's Sundara Gata. Su means Sundara, Gata means going. So here we should explain another one. This is Sundara means excellent. So the Buddha said, going to excellent place without any attachment to anything. This means Nibbana is okay. We can say excellent place, right? อรรถะของคำว่าสุขตะอีกประการหนึ่งก็คือสุในที่นี้หมายถึงสุนทระหรือว่าสุนทรหมายถึงหมายถึงที่ที่ดีเลิศส่วนคำว่าคตะแปลว่าไปก็คือไปสู่สถานที่ที่ดีเลิศได้แก่พระนิพพานครับ This is also called Sukata. So the Pali word is Sundarakata, right? We can say going to excellent place, Nibbana. That's why Buddha is called Sukata. เพราะฉะนั้นสุขตะในที่นี้ก็คือไปสู่พระนิพพานครับ Another one is Sammagata. Samma means well, Gata means going, where going. So without coming back to the defilements, he's going very well to the Nibbana. This is also called Sukata. สุขตะอีกนัยยะหนึ่งก็คือมาจากคำว่าสัมมากับคตะสัมมาแปลว่าดีคตะแปลว่าไปหมายถึงไปในที่ที่ทำลายกิเลสแล้วปราศจากกิเลสไม่กลับมาสู่กิเลสอีกครับ So now in this meditation retreat you can practically experience, right? Now you have more wholesome minds. When you go back home, then you're going back to defilements. Right?
สำหรับบุคคลทั่วไปเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีกุศลจิตเกิดขึ้นบ่อยๆเพียงไรแต่ก็ชื่อว่าได้ไปแค่สุคติยังไปไม่ถึงพระนิพพานครับ Right? Buddha never go back to defilements. You can imagine how strong his mind. ในที่นี้ก็คือไปสู่พระนิพพานครับ Okay, the last one is actually many people know the last one. The one is well spoken. อัตถะของสุคตะอีกประการหนึ่งก็คือเป็นผู้ที่กล่าวแล้วด้วยดีครับหรือว่าเป็นผู้ที่มีเกียรติอันสมควรครับ How can we know well spoken? So it must be truth. If untruth is musawada, right? Buddha tell the truth. Another one is it must be beneficial. If unbeneficial, it will be similar to samapalapa, useless talk. So the Buddha will use these two different things, truth and beneficial. He just speak only these two. ในอัตถะของการกล่าวคำสัตย์จริงของพระบรมศาสดาก็จะมีอัตถะที่หนึ่งก็คือกล่าวคำจริงสิ่งที่ตรงข้ามกับคำจริงก็คือมุสาวาทก็คือพระพุทธเจ้าไม่กล่าวคำเท็จนะข้อที่สองคือพระพุทธเจ้ากล่าวแต่คำที่เป็นประโยชน์สิ่งที่ตรงข้ามก็คือสัมผัสปลาปะหรือว่าการพูดเพ้อเจ้อพระพุทธเจ้าเป็นผู้พ้นแล้วด้วยดีจากการกล่าวเพ้อเจ้อครับ Sometimes it's the truth, but unpleasant. It's also beneficial, but unpleasant to the listeners. So the Buddha wisely speak. บางครั้งเนี่ยคำพูดนั้นเป็นคำจริงและคำที่มีประโยชน์แต่อาจจะทำให้ผู้ฟังเนี่ยไม่พอใจหรือไม่เป็นที่พึงพอใจพระบรมศาสดาก็จะรู้กาลและเทศะที่จะกล่าวคำนั้นเพื่อประโยชน์ครับ So whether it's right, pleasant or unpleasant, sometimes the truth, beneficial, also pleasant, but the Buddha wisely speak, although it's pleasant to the listeners. ถ้าว่าในสมัยที่คำนั้นเป็นคำจริงด้วยมีประโยชน์ด้วยและเป็นที่น่าพึงพอใจด้วยพระบรมศาสดาก็จะกล่าวคำนั้นโดยอาศัยประโยชน์เป็นที่ตั้งครับ I think many of people have known the last definition, right? Sugato, well spoken. เพราะฉะนั้นสุกโตอีกนัยยะหนึ่งก็คือเป็นผู้กล่าวแล้วด้วยดีเป็นผู้แสดงธรรมแล้วด้วยดีครับ But sometimes we also say, well coming. But this means what I came to this world very well for the benefit of living beings, for the benefit of living beings, right? That this is also called sukata. Samma agata sukata. สุขตะอีกนัยยะหนึ่งก็คือเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีเพื่อประโยชน์ของสรรพสัตว์ทั้งหลายครับ Okay, briefly, in this quality, we can say the first three talk about nibbana, right? We're going to nibbana, and it's enough for understanding. Then second one is well spoken. Right? We can divide into two different groups. นั้นสุขโตในที่นี้ก็หมายถึงว่ามีอัฏฐะสำคัญก็คืออันที่หนึ่งก็คือไปแล้วด้วยดีก็คือไปสู่พระนิพพานข้อที่สองก็คือกล่าวแล้วด้วยดีคือเป็นการกล่าวเพื่อประโยชน์ของสรรพสัตว์ทั้งหลายครับ Sometimes when we say su agata, that means welcoming. He came to this world for the benefit of living beings. Then we can also say this is another quality, right? อีกนัยยะหนึ่งก็คือว่าเป็นการไปแล้วด้วยดีเพื่อประโยชน์ของสรรพสัตว์ทั้งหลายหรือประโยชน์ของผู้อื่นครับ Okay, we have to go next one. Loka vidu. Knower of the words. Actually, it explains many things about the word system. It is very messy and very heavy topic. Also not that much useful for meditators. So I just use only beneficial the quality for the meditators. Okay? สำหรับหัวข้อที่ว่าโลกวิทูคือทรงเป็นผู้รู้แจ้งโลกรู้อัธยาศัยความโน้มเอียงความแก่อ่อนแห่งอินทรีย์ของสัตว์ทั้งหลายต่อไปท่านจะกล่าวเฉพาะส่วนที่มีประโยชน์กับโยคีหรือผู้ปฏิบัติครับ So as we have explained many times about Buddha's special knowledge,
right? Buddha can give special instruction to special meditators by using his Buddha's knowledge. We call in Bali Asaya Nusaya Jnana. The knowledge of knowing, inclination, tendency, right? Also we can also say another one like aptitudes. ครับสำหรับพระญาณพิเศษสำหรับการแสดงธรรมต่อเพื่อประโยชน์กับสรรพสัตว์ทั้งหลายคืออาสยานุสยญาณทรงรู้ว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่าใดมีมนทินคือกิเลสมากหรือน้อยอินทรีย์อ่อนหรือแข็งความประพฤติความเป็นผู้สอนง่ายหรือยากและความสามารถในการบรรลุธรรมครับ So having this kind of knowledge, the Buddha know what his mind inclined most of the time. Right? So different people may have different inclination every day. What's the most frequent object for our mind? This is our inclination. The Buddha can know exactly. That's why he can give exact instruction to exact people. It's different from other disciples or Pachika Buddha or ordinary disciples. การที่ทรงรู้ว่าอินทรีย์อ่อนและแก่ของสัตว์ทั้งหลายเนี่ยทำให้รู้ความถึงความโน้มเอียงของสัตว์ทั้งหลายทำให้สามารถแสดงธรรมที่สัปปายะและเป็นธรรมที่เฉพาะเจาะจงต่อผู้ฟังนั้นๆได้ครับ Okay, so one of the example. Venerable Sariputta's disciple. He was a goldsmith. And you also know goldsmith, right? He has to make all the jewelry, all the gold, like to make it beautiful, right? So a kind of artist. Venerable Sariputta thought his student is less put temperament because he liked many beautiful things. That's why he gave reversiveness meditation. He cannot attain anything. การที่รู้การแสดงธรรมเฉพาะเนี่ยยกตัวอย่างเช่นท่านพระสารีบุตรครั้งหนึ่งมีลูกศิษย์ซึ่งมีอาชีพทำเพชรพลอยก็คิดว่าลูกศิษย์นั้นน่าจะติดด้วยความยินดีในเพชรพลอยก็คือเป็นราคะก็แสดงให้ลูกศิษย์ไปเจริญอสุภกรรมฐานแล้วไม่ประสบความสำเร็จครับ So Venerable Sariputta cannot know exactly. That is why he brought his student to the Buddha. The Buddha gives special instruction. I think you may know what's the instruction. Right? That's a lotus, right? The Buddha created a lotus. I was trying to ask him to see the lotus. How many colors of lotus do we have? Mostly gold, white, right? White lotus. Also yellow or red lotus. Here we can also say, we can say also lily here, right? Blue lily. In this monastery we can find. Okay, now we should say lotus. It can be white or red, any lotus. So okay, in his case, Buddha gave him white lotus. ครับเมื่อเจริญอสุภะแล้วไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยท่านพระสารีบุตรจึงนำพระภิกษุนั้นไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดาพระพุทธเจ้าก็ประทานดอกบัวให้นะดอกบัวซึ่งเป็นดอกบัวสีขาวครับ So have you ever know anything about lotus meditation in Buddha's teaching? Among the meditation subjects mentioned in Abhidhamma Sangha or Visuddhimagga, we don't have lotus meditation. Special people, special objects. It's actually white kasina. ในที่นี้ก็คือให้นำไปเจริญกสิณที่มีสีขาวครับ Then, okay, this is for your information, right? For example, like a red lotus, it can be red kasina. Unfortunately, we don't have blue kasina. Right? Okay. ในกรณีที่สมมุติว่าดอกบัวเป็นสีแดงก็สามารถนำไปเจริญเป็นกสิณสีแดงได้ครับ Okay, one more thing. In Thailand, Nila Kasina, how do you translate? Blue or black? Black, okay. Myanmar also we use black. But there may be somebody who can read Chinese.
Right? When you read Chinese version, it's a blue kasina. First time I have ever heard about blue kasina. A little strange to me also. Right? They translate Nila as a blue. ท่านก็ยกตัวอย่างว่ากสิณหนึ่งก็คือคำว่านีลกสิณนะครับนีลกสิณเนี่ยก็ตรงกับสีดำทีนี้ถ้าเป็นในประเทศจีนเนี่ยก็จะไปตรงกับท่านก็มีผู้แปลไว้ว่าเป็นสีน้ำเงินครับ Oh, I should also ask Vietnamese group. How do you translate Nila kasina in Vietnamese? Blue or black? Huh? Some translator as blue. Blue. Okay, some say black. Blue and black. Which one's the correct? Right? Okay. I will give the answer to all the questions. mix กัน Okay? So when we practice 32 body parts, so taking head hair as an object, we can practice one kasina. We Asian people have black hair. We don't have blue hair. Right? If blue hair is not natural. Right? Similarly, eyes. We have black eyes mostly. Right? That's why we taking eyes as an object, we can also practice kasina. We don't have blue eyes. We have only black eyes in Asia. Right? So, okay, briefly, usually black kasina is correct. Yeah, according to this context, we can understand, right? Black kasina is correct. If blue kasina, then our hair must be blue, right? So at the time in India also, they also Asian people, no? They have black hair. That's why black kasina is correct. Blue kasina is wrong. Okay? ขออนุญาตแปลนะครับท่านก็ถามว่านีละเนี่ยกับนีละกสิณน่าจะเป็นสีอะไรก็มีผู้ตอบว่าเป็นสีน้ำเงินบ้างเป็นสีดำบ้างท่านก็กล่าวว่าหลักการเนี่ยก็ให้พิจารณาไปที่อาการ32เพราะว่าอาการ32แต่ละอาการเนี่ยจะเป็นตัวแทนของสีได้ด้วยเพราะฉะนั้นผมเนี่ยสำหรับคนเอเชียทั่วไปก็เป็นสีดำ Okay, briefly. ตาก็สีดำเพราะฉะนั้นนีละกสิณก็ควรจะเป็นสีดำครับ Okay, briefly, we can go back to previous story, right? So seeing the lotus, he could practice kasina, he could attain jhana, he could practice vipassana, he could attain arhatship in that very day. So Buddha can know his inclination, his tendency, his aptitudes. That is why Buddha can give special object for him. Then he could attain arhatship easily. Right? Only the Buddha have this kind of power. All other disciples, Pajika Buddha, don't have that kind of power. ขออนุญาตแปลนะครับอย่างในลูกศิษย์ของพระท่านพระสารีบุตรซึ่งเจริญอสุภะแล้วไม่ประสบความสำเร็จก็ได้ดอกบัวไปแล้วดอกบัวนี้ก็นำไปสู่การเจริญกสิณแล้วก็สำเร็จความเป็นพระอรหันต์ได้อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าพระพุทธองค์เนี่ยสามารถที่จะรู้จริตอัธยาศัยและอินทรีย์อาสยะของสัตว์ทั้งหลายแล้วก็สามารถที่จะรู้เวลาที่จะให้สิ่งที่เหมาะสมที่สุดในเวลานั้นได้ครับ Another Pali word is Aparajaka Maharajaka. In Pali we call the one. Raja means dust. For example, if somebody splash water or put sand into our eyes, if there's a dust inside our eyes, we're going to open, right? We're going to see anything. Similarly, when we have defilements in our wisdom eyes, we cannot see the truth. The Buddha can know how strong his defilements, how strongly his defilements cover his wisdom. This is called Aparajaka Maharajaka. I mean, people with very strong dust, very strong defilements in his wisdom, or very weak defilements in his wisdom. ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับกิเลสเนี่ยก็อุปมาเปรียบเสมือนหนึ่งธุลีหรือว่าฝุ่นที่เข้าไปในตาทำให้ตามองไม่ค่อยเห็นหรือเห็นไม่ชัดพระพุทธเจ้านี่ก็จะรู้ว่าบุคคลแต่ละหรือสัตว์แต่ละประเภทเนี่ยสัตว์แต่ละชนิดมีกิเลสชนิดใดแล้วก็มีความแรงของกิเลสนั้นๆอย่างไรครับ So this is also one of the knowledge in Loka we do. Buddha can know all the living beings. In every individual living beings, which defilements is stronger in his mind.
which defines is very weak in his mind. That's why the Buddha can give special instruction. โดยอัฏฐว่าโลกวิทูแปลว่าผู้รู้แจ้งโลกก็ในที่นี้ก็หมายถึงการรู้แจ้งสัตว์ทั้งปวงด้วยเมื่อรู้แจ้งสัตว์ทั้งปวงก็จะสามารถให้ยาหรือว่าให้คำสอนที่เฉพาะเจาะจงและเหมาะที่สุดสำหรับสัตว์ทั้งหลายเป็นการเฉพาะได้ครับ Another one is the controlling faculties. In Bali we call Tikkindriya and Mudindriya. Tikka means very sharp or keen controlling faculties. Mudindriya means very dull or very weak controlling faculties. ครับพระบรมศาสดาก็ทรงเป็นผู้เลิศในการรู้ซึ่งความอ่อนแก่ของอินทรีย์ของสัตว์ทั้งหลายครับ For example, you have already known this story, Panadaba Vakali. He had very strong faith, but very little wisdom. That's when the Buddha told him, Vakali, those who see the Dhamma see me. This is very popular word, right? Those who see the Dhamma see me. That means his controlling faculty, saddha is strong, wisdom is weak. The Buddha remind him. The Buddha can give instruction for him. Later he could change. He could attain arhatship. ขออนุญาตแปลนะครับอย่างตัวอย่างท่านพระวักกลิท่านเป็นผู้ที่มีศรัทธาแรงและปัญญาเนี่ยกำลังไม่มากนักพระพุทธองค์ก็ทรงแสดงธรรมว่าผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราท่านพระวักกลิก็นำไปปรับอินทรีย์แล้วก็บรรลุความเป็นพระอรหันต์ครับ So if we summarize, the Buddha also has Buddha also know the controlling faculties of living beings. For example, that meditator has very strong faith, but very weak wisdom. And this meditator has very strong wisdom, very weak faith. And this is very strong concentration, very weak effort, very strong effort, very weak concentration. The Buddha could know all the things. That's why he can give special instruction to living beings. ขออนุญาตแปลนะครับพระบรมศาสดาก็ทรงเป็นผู้รู้อินทรีย์ทั้งหลายคือความอ่อนแก่หรือความอ่อนแห่งอินทรีย์เช่นศรัทธาสติสมาธิปัญญาเป็นต้นครับ Another one is the Buddha also know good behaviors and bad behaviors according to their controlling faculties. There are some meditator, their controlling faculties are very strong. For example, saddha, very strong faith. They may respect the Buddha, Dhamma, Sangha too much. We can know. The Buddha also know because of controlling faculties, his behavior is very good. Because of concentration, his behavior is good. The Buddha can know why he has good behavior, why he has bad behavior, which controlling faculty produce this kind of behavior. The Buddha can know everything exactly. ขออนุญาตแปลนะพระบรมศาสดาก็จะทรงรู้ว่าอินทรีย์5เนี่ยผู้ใดมีข้อใดข้อหนึ่งอ่อนหรือแก่เช่นถ้าศรัทธามีกำลังมากก็จะมีความเคารพในพระรัตนตรัยมากแล้วก็รู้ได้ว่าอะไรเป็นสาเหตุหรือว่าทำไมจึงเป็นเช่นนั้นจึงทรงสามารถประทานคำสอนที่มีความเฉพาะเจาะจงได้ครับ That the Buddha also know some living beings are easy to teach, some living beings are very difficult to teach. ทรงรู้ว่าสรรพสัตว์แต่ละบุคคลแต่ละสัตว์เนี่ยบางชนิดก็สอนง่ายบางคนก็สอนยากครับ For example, you also may know 8 Vingashan, right? 8 Vingashan, like Satchaka Paripachaka, one of the wandering ascetics. You may know the story, right? Satchaka Paripachaka. He is a professor, very well educated in Vesali. So he debates with the Buddha about non-self. Anyway, he was defeated by the Buddha. The Buddha delivered very long discourses, 2 very long discourses for him. Okay. ในแง่ของสัทธกสัมปชัญญะในครั้งหนึ่งในเมืองเวสาลีก็มีผู้คงแก่เรียนเป็นผู้หญิงแล้วก็ชำนาญในการโต้วาทีก็ได้โต้วาทีด้วยบทคาถาที่ยาวมากๆครับ So when you read many suttas, at the end of the sutta you may find, Bande, I take refuge in the Buddha, I take refuge in the Dhamma, I take refuge in the Sangha.
please accept me as your disciple, right? Many people say like that. Satchaka Paribhajaka is not that kind of people. Although he has to listen to long discourses, he didn't do like this. Arrogant. He knows the truth. His mind is not ready to accept. Buddha also knew later in the future he will attain headship. Maybe a few lives later, right? That's when the Buddha delivered 2 long discourses for him. Okay? ครั้งหนึ่งท่านสัทธกะนิครนใช่ไหมก็เป็นผู้ที่มีความมานะหรือว่าความโอหังมากก็ได้โต้วาทีกับพระบรมศาสดานี่คนอื่นก็จะสงสัยว่าทำไมพระศาสดาเนี่ยทรงแสดงธรรมต่อสัทธกะนิครนเป็นอันมากเหตุผลก็คือว่าผู้นี้ต่อไปก็จะได้ตรัสรู้ธรรมในอนาคตครับ Then you may have to listen many other discourses, talk to many other disciples. At the end of discourses, they attain headship, right? They attain Sotapanna very easily. Right? Okay. สำหรับการฟังธรรมในอดีตเนี่ยก็สามารถจะทำให้บุคคลเนี่ยเข้าถึงธรรมได้เร็วมากเช่นบางคนเนี่ยจะเห็นได้ว่าปัจจุบันชาติปัจจุบันเนี่ยฟังธรรมแป๊บเดียวก็ได้เป็นพระโสดาบันก็แสดงถึงว่าในอดีตเนี่ยได้ฟังมาก่อนแล้ว Okay, then the last one is about there are some people they have ability to attain path and fruition knowledge. There are some living beings they don't have any ability to understand the Dhamma or to attain any higher attainment. The Buddha also know them. ทรงเข้าใจทรงรู้ว่าบุคคลผู้ใดเนี่ยจะบรรลุธรรมได้หรือไม่แล้วก็รู้ด้วยว่าจะบรรลุธรรมได้ในระดับใดครับ Many of Pao teacher came here, right? How many teachers have been here? Bandirevata is very earliest one. After that, Bande Kumara Biwansa, Bande Janaka Biwansa. Then, only that? Only 5. Including me, 5. Manisero. Okay. Okay. So that means not many yet, right? I think you may not have that information now. Okay. We have many different types of people, according to Buddha's teaching. I will start from easier one to difficult one, right? Okay. ขออนุญาตแปลนะทรงเป็นผู้รู้ว่าบุคคลใดเนี่ยจะบรรลุธรรมได้ง่ายและบุคคลใดจะบรรลุธรรมได้ยากครับ The first one is called Ukati Tanyu. Ukati means actually mostly we can say like open up, right? Ukati Tanyu. So that kind of people can attain path and fruition knowledge after listening a short discourse, very short discourse, like Venerable Sariputta and Mahamoggallana. After listening one stanza, actually not fully one stanza. At the end of 2 sentences in one stanza, they could attain Sotapanna. สัตว์บางเหล่าก็มีความสามารถที่จะบรรลุได้ทำได้เร็วเรียกว่าอุคติตันยูบุคคลนะครับอย่างเช่นท่านพระสารีบุตรท่านพระมหาโมคคัลลานะซึ่งท่านเหล่านี้เนี่ยฟังธรรมเพียงบทเดียวหรือบาทเดียวก็สามารถจะบรรลุได้ Then the second type, Vipanti Tanyu. Vipanti means elaborate. Okay? So there are some practitioners, after listening long discourses, they could attain path and fruition knowledge. บุคคลที่จะตรัสรู้เร็วหรือช้าอันดับ2ก็คือวิปัญจิตันยูหรือว่าผู้ที่รู้เร็วประมาณปานกลางสัตว์เหล่านี้เนี่ยถ้าได้ฟังที่ธรรมที่มีความยาวก็จะสามารถบรรลุธรรมได้ครับ For example, Venerable Sariputta, at the end of Diganaka Sutta, he attained arhatship. ยกตัวอย่างเช่นท่านพระสารีบุตรตอนที่จะบรรลุความเป็นพระอรหันต์ซึ่งได้ฟังธรรมที่ชื่อว่าทีฆนคสูตรครับ So he attained Sotapanna with very short sentence, right? Only 2 lines of 4 lines, right? After listening 2 lines of a stanza, he could attain Sotapanna. But to attain headship, very long discourses. ยกตัวอย่างเช่นท่านพระสารีบุตรตอนที่จะบรรลุความเป็นพระโสดาบันฟังธรรมเพียงแค่2 บรรทัดก็บรรลุแล้วแต่ในขณะที่
ช่วงที่จะบรรลุความเป็นพระอรหันต์นั้นจะต้องฟังธรรมที่ค่อนข้างยาวจึงจะบรรลุครับ In modern community, we cannot find these two, right? We have listened many short discourses. We cannot attain anything. We have listened very long discourses. We cannot attain anything, right? ในปัจจุบันนี้ก็มีบุคคลจำนวนมากซึ่งได้ฟังธรรมทั้งที่สั้นและยาวแต่ก็ยังไม่บรรลุอะไรครับ So the third one, Neya Bugala. Neya means they cannot attain listening to a short discourse or long discourse, but they meet proper teacher and proper guidance, and they practice by themselves, and they could attain path and future knowledge. อันดับที่3ก็จะเป็นเนยบุคคลสำหรับเนยบุคคลนี้ต้องฟังธรรมทั้งที่สั้นและยาวต้องมีครูบาอาจารย์แล้วก็มีการปฏิบัติอีกเป็นเวลาพอสมควรจึงจะบรรลุได้ครับ So you can imagine what kind of people we are. ถ้าอย่างนั้นเราจะเป็นประเภทใด Right? We are not sure yet. The last one, Bhatta Parama. Okay, Bhatta Parama. The last one is Bhatta Parama, right? Bhatta Parama means although he practiced whole life, although he met a good teacher, also good guidance, right? Although he practiced the whole life, he cannot attain anything. ขออนุญาตแปลนะครับประเภทที่4ก็คือปทะปรมะนะปทะนี่คือภาษาไทยก็บทนะครับปรมะก็บรมแปลว่าผู้ที่มีบทมากก็คือผู้ที่ฟังทำทั้งสั้นยาวมีครูอาจารย์และมีการปฏิบัติแล้วในชาตินั้นก็ยังไม่บรรลุต้องรอชาติต่อๆไปครับ So the Buddha can know what kind of living being he is. That's why the Buddha can give instruction properly. This is also called Loka Vidu, right? He know living beings. Living beings are Satta Loka, right? We have 3 types of Loka: Satta Loka, Sankhara Loka, Okasa Loka. We human beings also Satta Loka, right? The Buddha can know Satta Loka like this. That's why he can give proper instruction to proper people. ขออนุญาตแปลนะครับสำหรับอัฏฐวโลกวิทูคือทรงเป็นผู้รู้โลกในที่นี้ก็คือทรงรู้สัตตะโลกก็คือรู้สัตว์ความอ่อนแก่แห่งอินทรีย์ของสัตว์ทั้งหลาย Then 6. Anuttara Purisa Dhamma Sarati. The incomparable leader of men and the men to be tamed, sorry. ขออนุญาตแปลนะครับข้อที่6อนุตตโรปุริสธรรมสารถิทรงเป็นสารถีผู้บังคับผู้ฝึกหัดผู้ฝึกบุคคลที่สมควรฝึกได้ไม่มีใครยิ่งไปกว่าครับ So the Buddha is the best teacher to tame people, to tame divine beings, to tame all living beings, guiding how to observe precepts, how to concentrate, how to be wise. พระบรมศาสดาก็ทรงเป็นครูที่ดีที่สุดเลิศที่สุดสามารถทำสัตว์ทั้งหลายให้เชื่องหรือว่าให้มีความเจริญในกุศลธรรมได้ครับ So there are untamed living beings. Though I tame them, guiding to morality, guiding how to observe morality, concentration, and wisdom. สำหรับสัตว์ที่สอนได้ในที่นี้ก็คือเวนยสัตว์ครับ Actually, there are also many good people. For example, Sotapanna. After attaining Sotapanna, they are good already. But the Buddha tamed them to be better. Better morality, better concentration, better wisdom. สำหรับผู้ที่บรรลุมรรคผลเบื้องต่ำแล้วคือความเป็นพระโสดาบันพระบรมศาสดาก็ทรงแสดงธรรมเพื่อให้ได้บรรลุมรรคผลที่ยิ่งขึ้นไปจนถึงพระอรหันต์ครับ So you can imagine up to arhatship, right? Also arhats. Then for them also, the Buddha will teach them how to practice 8 attainments in order to be able to enter into cessation attainment, Nirodha Samapatti. Okay, I will repeat. The Buddha will teach arhats to attain higher the 8 attainments, Rupachana, Arupachana, in order that they may be able to enter into Nirodha Samapatti, cessation attainment.
สำหรับผู้ที่บรรลุธรรมชั้นสูงแล้วก็จะมีการทรงแสดงรูปและอารูปสมาบัติเพื่อให้เข้าถึงนิโรธสมาบัติได้ด้วยครับ So that means the Buddha will teach all the living beings to be better and better. This is called Anuttara Purisa Dhammasarati. นั้นปุริสธรรมสารถีก็คือทรงแสดงธรรมเพื่อสอนสัตว์ทั้งหลายให้ดีขึ้นและดีขึ้นครับ So another one, Sattha Deva Manusanam, the teacher of men and devas. ข้อที่7นะครับสัทธาเทวมนุษสานังทรงเป็นศาสดาผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายครับ So here we should also say Sattha also can be like a trader or merchant. Ancient time, the merchants had to go here and there buying bullock carts. Right? There must be a leader. If the leader is a good, they can go to their destination safely. If the leader is a bad or not that much good in management, then they cannot arrive at their destination safely. ในข้อนี้ทรงเป็นผู้นำทางไปสู่ที่ที่ปลอดภัยครับ Okay? Huh? Okay now? So, the Buddha is like a leader of merchant or trader. He will lead all the people to the secure place or safe place. That means leading to the Nibbana. ทรงเป็นผู้นำทางไปสู่ที่ที่ปลอดภัยซึ่งในที่นี้ก็คือพระนิพพานครับ So for example, our life is a risky journey, right? Aging, sickness, death, lamentation, sorrow, many suffering in the life, like a risky journey. The Buddha will lead all the people to go to deathless place. No more aging, no more sickness, no more death, no more rebirth. ในขณะที่สัตว์ทั้งหลายมีความทุกข์จากชาติชราพยาธิมรณะและความทุกข์ต่างๆพระบรมศาสดาก็ทรงนำสัตว์ทั้งหลายไปสู่ที่ซึ่งไม่มีชาติไม่มีชราพยาธิมรณะและไม่มีความทุกข์ทรมานครับ Well, this means like a sattva, means like a merchant, right? Another one is a sattva also can say as a teacher. The Buddha can teach all the living beings to be beneficial in this very life and in the future. พระบรมศาสดาทรงแสดงธรรมเพื่อประโยชน์3คือการบรรลุประโยชน์สูงสุดได้แก่มรรคผลนิพพานประโยชน์ในโลกนี้และประโยชน์ในโลกหน้าคือสุคติเป็นต้นครับ So when you study Anguttara Nikaya, you can find many suttas. How to be good people in the community. How to be good leader in the country. How to be right good family. How to make a good family. Good like a good friend, good employer, good employee, good husband, good wife, good children, good parents. Buddha say many different things to many different people. พระบรมศาสดาทรงแสดงธรรมหลากหลายประเภทเพื่อประโยชน์ของสรรพสัตว์ทั้งหลายเช่นทรงแสดงทศพิธราชธรรมเพื่อความเป็นผู้นำที่ดีทรงแสดงทิศ6เพื่อแสดงความเป็นการปฏิบัติต่อผู้ที่อยู่สูงกว่าเท่ากันและต่ำกว่าแล้วก็ทรงแสดงประโยชน์อื่นๆเช่นการเป็นมิตรที่ดีการเป็นพ่อแม่ที่ดีครับ So there are many suttas. The Buddha guided lay devotees to be good householder. For example, Narapindika. The Buddha said, possession, many things, because Ati-sukha, right, is also happiness. Then enjoying is also happiness. Then debtless, no debt is also happiness. Then blameless is also happiness. That means Buddha just say how to be happy, how to enjoy happiness in household life. แม้กระทั่งผู้ที่ครองเรือนอยู่ก็ทรงแสดงธรรมต่างๆเป็นอันมากเช่นการอยู่ครองเรือนที่จะไม่มีโทษก็คือการเป็นอยู่ที่ไม่อยู่ได้โดยที่ไม่เป็นหนี้ครับแล้วก็ปฏิบัติต่อทิศทั้ง6อย่างไร Right? Okay, maybe I should elaborate a little bit more because it's too short, right? For example, Ati-sukha. Ati-sukha means having properties. When you have many properties, that means you are rich. Whenever you recall how you try
how you obtain all this material, you can feel happy. This is actually sukha. อย่างมีพระสูตรหนึ่งที่ทรงแสดงว่าคฤหัสถ์จะหาทรัพย์ได้อย่างไรที่จะทำให้มีความสุขโดยชอบธรรมครับ Bhoga sukha. Although you have many things, if you cannot use, you don't feel happy, right? For example, you have a car, but it's broken all the time. You cannot feel happy. Yet your belonging is usable for you. It will make you happy. ค่ะเหมือนบุคคลที่มีทรัพย์ที่ไร้ประโยชน์นะคะอย่างเช่นมีรถก็เสียตลอดเวลาเนี่ยคือทรัพย์ที่ไร้ประโยชน์ค่ะ So although you have many things, you also can use many things. If you have a lot of debt, you cannot feel happy, right? What I say, debtless. No debt is also happiness. อย่างเช่นผู้ที่มีหนี้มากก็จะมีความทุกข์มากพระบรมศาสดาทรงแสดงว่าการไม่มีหนี้เป็นสุขในโลกครับ Then the Lord also said, the last one, blameless happiness. In Bali, Anavacha Sukha. Although you have many things, also you can enjoy many different things. Your property also usable. You are also no debt. But many people criticize you, complain you, blame you. You cannot feel happiness. Blameless happiness is also important. ทรงแสดงว่าคฤหัสถ์จะมีชีวิตอยู่อย่างไรในเมื่อมีทรัพย์และไม่มีหนี้แล้วเนี่ยที่จะไม่ถูกติเตียนครับ So that means how to be a good householder. The Buddha guides in many suttas and Anguttara Nikaya. Okay? ก็พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ในอังคุตรนิกายนะคะในการที่จะมีชีวิตการครองเรือนอย่างมีความสุขปราศจากความทุกข์ค่ะ So all these guidance are for the happiness of this very life, for the happiness of future. ทรงแสดงทั้งเพื่อประโยชน์ปัจจุบันและประโยชน์ในอนาคตคือชาติหน้าครับ Okay, that's why we can say Sattha Deva Manusanam, teacher of human beings and teachers of divine beings. นั่นคืออัตถะของคำว่าสัทธาเทวานุสานังคือทรงเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายครับ Okay, another one is Buddha. In Thailand, you know Buddha, right? It's very common in Thailand. ต่อไปจะเป็นอัตถะของคำว่าพุทโธนะครับ So the Buddha may have two meanings. The first one is the one who knows Four Noble Truths. This is also called Buddha. ข้อแรกก็คือทรงรู้อริยสัจสี่ครับ Another meaning, the one who lets all other living beings to know Four Noble Truths. ข้อที่สองก็คือทรงแสดงธรรมเพื่อสั่งสอนสรรพสัตว์ทั้งหลายให้เข้าถึงอริยสัจสี่ So there are silent Buddha, Pachika Buddha, right? Although they know Four Noble Truths, but they cannot teach people. They cannot guide people. But the Buddhas, they also know, he himself also know Four Noble Truths. He can also teach his disciple to know the Four Noble Truths. สำหรับพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยทรงรู้อริยสัจสี่แต่ว่าไม่สามารถจะสอนได้ซึ่งต่างจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งทรงรู้อริยสัจสี่และทรงสอนได้ด้วยครับ Previously, we also have talked about Buddha as like awaken, right? Awaken. In the very beginning of this Pajanga Sutta, I also say sleeping, awaken. You may remember, sleeping means habit, hobby, sensual pleasure, right? Then when we have a lot of sensual pleasure, when we are spending our time with our hobby and habits, this means we are sleeping. ทรงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะด้วยธรรมแล้วก็พ้นจากกิเลสทั้งหลาย So Buddha awake earlier than all other living beings in this world, right? For example, he know defilements. He eradicate all the defilements, including his habit and hobby. So he also give up all his. He also can eradicate habits and hobby and defilements. No more sleeping, awaken. ทรงเป็นผู้ตื่นแล้วจากการติดอยู่ในกิเลสทั้งหลายคือทรงทำลายซี่กรรมคือกิเลสครับ So at the time I also say, ignorance is a darkness, right?
The Buddha has already get enlightened. He has already seen the light. The light of wisdom. So no more darkness. สำหรับอวิชชาเนี่ยทรงกำจัดหมดแล้วครับ So the Buddha himself also awakened. He also let all other living beings awake. ทรงตื่นแล้วแล้วก็ทรงโปรดสัตว์เหล่าอื่นให้ตื่นด้วยครับ That's why we call Buddha. ทั้งหมดนี้คืออรรถะของคำว่าพุทโธครับ Okay, now the last quality, Bhagava. ต่อไปจะเป็นคุณสมบัติข้อที่ 9 คือภควาครับ Actually, when we study Visuddhimagga or when we study Samanapasadika, Bhagava has very, very many explanations. ครับ It's the longest explanation. ภควานี้เป็นคุณที่มีการกล่าวไว้กว้างขวางที่สุดและยาวที่สุดครับ It will be too heavy for the listeners. That's why I'm just simplifying the Bhagavas. Okay? ท่านก็จะสรุปให้ฟังเพียงสั้นๆ และมีประโยชน์ You may know we have 6 types of Bhagga. Isriya, Dhamma, Yasa, Siri, Kama, Bayataka, 6. Right? I will explain only 6 here. You cannot find there. Nobody in the okay. Anyway, so the first one is Isriya, lordship or sovereignty. That means the Buddha has supreme lordship over his mind. ข้อที่ 1 ก็คืออิสริยะนะครับอิสริยะเนี่ยทรงมีอิสระแล้วก็เป็นผู้ที่ครอบงำจิตของพระองค์เองได้ How can we know that he had supreme lordship over his mind? So he could train his mind very well, not like ordinary people like us. ค่ะข้อแรกนี้ก็คือพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ที่มีอำนาจสูงสุดเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยปัญญาทั้งโลกียะและโลกุตระค่ะ Okay, for example, you may have known something about Tomaruko. The Buddha displayed Tomaruko. Yamaka Patihariya. In Thai, how to translate? Right? You know, right? Okay, Yamaka Patihariya, right? Tomaruko. Many of Buddhist people have known this one. For example, before the Buddha delivered Vidhamma in Devarams, he displayed Tomaruko powers, right? Only he could do. That's a trained mind. Right? He could train his mind very well. That's why he could play like this. และคุณสมบัติอันหนึ่งก็คือพระบรมศาสดาเนี่ยทรงพัฒนาจิตของพระองค์เนี่ยจนกระทั่งเข้าไปสู่จุดที่ดีที่สุดได้ดังเช่นการสามารถแสดงยมกะปาฏิหาริย์หรือแสดงฤทธิ์เป็นคู่ซึ่งสัตว์ทั้งหลายไม่สามารถจะทำได้ Okay, now you are practicing anapanasati, right? No kasina. That's why you cannot recognize how the Buddha displayed Tomaruko, right? So one side will be water, another side will be fire. For example, here 2 ions, right? One ion will produce fire, another ion will produce water. Alternatively, changing, right? So finally, the water and fire come out together. When people see it, they may think, oh, fire and water come out together, because his playing psychic power is very, very fast, very rapid. ในการแสดงพระยมกะปาฏิหาริย์นั้นชวนะจิตหรือว่าจิตที่ขึ้นวิถีของพระพุทธเจ้าเนี่ยเร็วมากนะจนกระทั่งสามารถแสดงน้ำฤทธิ์แสดงเป็นน้ำและไฟสลับกันได้ในดวงตาทั้งสองข้างแล้วก็สลับกันได้หลังจากนั้นเนี่ยทรงแสดงให้ออกมาทั้งสองอย่างในแต่ละตาได้ครับ Okay, you can practically see the fun. Yeah, stop it. You can see, right? They are running. The faster they run, finally you cannot see the wind, right? You just see only the circle. Similarly, the Buddha can play his mind, his kasina very fast. That's why fire and water come out together.
ในการแสดงยมกัปปฏิหารเนี่ยแท้จริงแล้วเป็นการแสดงของที่สลับกันอย่างรวดเร็วนะจนกระทั่งไม่มีใครมองออกเลยว่ามีช่วงที่ว่างอุปมาเหมือนกับไฟในห้องนี้ซึ่งมีความแท้จริงและมีการเกิดระดับสลับกันแต่ว่าเร็วจนกระทั่งทุกคนคิดว่าไฟที่มีอยู่ในนี้เป็นของที่นิ่งดีครับ Then in Thailand you have mustard seed, right? Mustard seed, right? We have this one in Thailand. Mustard seed. Okay, we should say sesame seed easier, right? Sesame seed, very small, right? Very small. Sesame seed very small, right? The Buddha can create his body to walk in the sesame seed. You can imagine? เซซามิเป็น Sesame seed, okay. เซซามิเป็นงานนะครับก็ But คือ actually in the text, it's actually the seed is a little bit smaller than that. Okay, anyway, yeah, this easier example, right? Sesame seed. We cannot walk in the sesame seed, right? The Buddha can walk in the sesame seed. คือถ้าหากว่าเราเห็นเมล็ดงาที่เล็กเนี่ยพระบรมศาสดาเนี่ยสามารถที่แสดงฤทธิ์และเข้าไปเดินในเมล็ดงาได้หรือเมล็ดพืชที่มีขนาดเล็กที่สุดได้ This is how powerful his mind, right? That means he could train his mind very well. That's why he could do all these things. นี่เป็นผลของจิตที่ฝึกดีแล้วครับ So that is called Isariya, okay, lordship over the mind. อันนี้ก็คืออิสริยะหรือว่าอานุภาพที่เหนือจิตใจครับ Another one is Dhamma. So the Buddha had achieved all the mundane and supramundane achievement. ธรรมะนี่ก็คือทรงมีโลกิยธรรมและโลกุตรธรรมที่เลิศครับ Oh, you also say Lokiya Lokutara. Easier, right? Okay. Anyway, for example, in modern society, we may say, oh, I have attained this one, that one, right? Many different attainments. But the Buddha has achieved all types of attainments, many millions of attainments, both Loki or Lokutara. ในขณะที่ผู้คนเนี่ยอาจจะกล่าวว่าเรามีอย่างนั้นเรามีอย่างนี้เนี่ยแต่พระพุทธเจ้าเนี่ยทรงมีโลกิยธรรมหรือลาภยศสรรเสริญสุขทั้งหมดและทรงมีโลกุตรธรรมทั้งหมดคือธรรมที่เหนือโลกได้แก่มรรคผลนิพพานทั้งหมดครับ For example, even Vipassana. Right? The Buddha practiced many million ways of training in Vipassana. We're going to do like this, right? Only he himself can do. Many ways, millions of ways. Many millions, sure. We can say maybe billions or maybe trillion, maybe, right? ขออนุญาตแปลนะครับในอย่างเช่นว่าวิปัสสนาเนี่ยคนทั่วไปจะทำได้แค่บางรูปแบบไม่ทั้งหมดแต่พระบรมศาสดาเนี่ยเมื่อจะทรงในตอนที่เป็นพระโพธิสัตว์เนี่ยได้ขึ้นวิปัสสนามานับล้านวิธีครับ So Koti in China, this Pali word is a little bit familiar with you. Koti, the Pali word. 10 million Okay? 10? 10 million โกติ10 million 10 millions. 10 millions is called Koti, right? Okay. So that means maybe 100,000 kotis of universe. You can imagine? 100,000 kotis of universe, right? Living beings in 100,000 kotis of universe. And the Buddha also can know their mind. Because the Namarupas, okay? Namarupas, different origination. One by one in detail. He discerned all the Namarupas in his Vipassana. We cannot imagine, right? ขออนุญาตแปลนะครับในจักรวาลหนึ่งเนี่ยพระบรมศาสดาเนี่ยสามารถที่จะกำหนดรู้นามรูปของจิตได้ครั้งละ 5,000 ล้านโกฏก็เท่ากับ 50,000 ล้านนามรูปพร้อมกันครับ So that means he has achieved all the Lokiya Lokutara attainments, practiced in many different ways. เพราะนั้นในสภาพธรรมทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นโลกิยะโลกุตระเนี่ยพระบรมศาสดาจะสามารถพิจารณาได้กว้างขวางมากครับ The another one is Yasa. Yasa also can be translated as a fame. We can also say sometimes attendants or followers. But in the Buddha case, the Buddha fame is purely separate all over the world. Right? For example, we may have good reputation sometimes we have bad reputation.
But the Buddha reputation is always pure because some of the reputation are separated by Deva, not human being. We human beings were spread bad news, right? But Devas, they were spread good news. ข้อต่อไปก็คือยศะนะหรือว่าภาษาไทยเรียกว่ายศก็คือพระเกียรติยศของพระบรมศาสดาเนี่ยแพร่ไปใน3โลกก็คือกามโลกก็คือเทวดามนุษย์ทั้งหลายแล้วรูปโลกอรูปโลกก็คือรูปประพรหมอรูปประพรหมครับ Okay, now the next one, Siri. Oh, this one is very common in Thailand. You may know this Baliwa, Siri. Right? What's the meaning? สิริมีกูดส Good, right? Good. In Thailand, you know this one, right? Siri is very common in Thailand, right? Vietnam also may know this one, Siri. Right? It is not common. No problem. Okay. Okay, Siri means like a gracious, right? Like graceful, we can say like that. So that means his appearance also good looking. Siri means, right? His appearance, body structure is also good looking. This is also called Siri. คุณสมบัติข้อต่อไปก็คือสิรินะครับสิรินี่ภาษาไทยเรียกว่าสิริก็ได้สีก็ได้นะครับ For example, like in now we can say in modern society, sometimes so very tall and slim, right? Thin, not good looking. Sometimes very fat and short, not good looking. The Buddha is good looking in any aspect. This is called Siri. สิริในที่นี้หมายถึงว่าความมีพระรูปงามนะครับด้วยอนุพยัญชนะต่างๆนะครับก็คืออย่างเช่นว่าบางคนเนี่ยอาจจะผอมสูงเกินไปก็จะไม่มีคุณสมบัติที่เสื่อมทั้งหลายในพระพุทธเจ้าครับ So another one is Kama. That means all the living beings will follow the Buddha's wish. กามาก็คือในความปรารถนาของพระบรมศาสดาที่จะทำให้สัตว์ทั้งหลายเนี่ยเจริญรอยตามพระองค์ได้ครับ Okay, you can imagine the Buddha has only good wish, right? The Buddha will never wish somebody to be harmful or to destroy something like that. So that is why they will follow the Buddha's wish to be good. ก็จะเป็นการดำเนินรอยตามบาทพระศาสดาไปสู่สิ่งที่ดีและก็ดีขึ้นครับ Okay, the last one is Payataka. Payataka means right efforts. The Buddha has right effort all the time. ข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือมีความพยายามที่ดีนะครับแล้วก็คือวิริยะที่ดีเนี่ยตลอดเวลาครับ So these are the meaning of Bhagava. ทั้งหมดนี้คือความหมายของคำว่าภักวาครับ So when you are going to practice Buddhanussati, you can use any of this definition. Right? Last night I have already talked about building a pagoda. Right? Now you can build a pagoda inside your heart. You can carry the Buddha wherever you go. Right? ครับอย่างเมื่อวานนี้ท่านอาจารย์ก็ได้แสดงถึงการสร้างพระพุทธรูปภายในซึ่งก็สามารถพกไปได้ทุกที่และเป็นอริยทรัพย์ก็คือการเจริญพุทธานุสติครับ Actually, 2013, when I came to Thailand from Indonesia, at the airport, there are some young boy. He carried my bag. This is a special service for bhikkhus in Thai airports. Then he carried my bags and he also showed, Bandi, I have a Buddha. He showed his necklace. He showed his necklace. I just say, okay, Buddha must be inside your heart, not in the neck. Right? ก็ตอนที่ท่านอาจารย์เนี่ยได้มาที่สนามบินไทยเนี่ยก็เห็นคนเนี่ยสวมพระเครื่องใช่ไหมที่ห้อยคอนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องพกพระเครื่องรอบๆคอสามารถที่จะสร้างพระพุทธเจ้าขึ้นภายในด้วยพุทธานุสติได้ครับ Right? So now you have already known Buddha's quality, right? We can also understand Buddha is a special people for all the living beings. So the Buddha will guide us the proper way. Let me proper happiness, proper liberation,
พระบรมศาสดาเนี่ยทรงเกิดมานะครับเพื่อสรรพสัตว์ทั้งหลายเพื่อให้สรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยมีความสุขแล้วก็เป็นอิสรภาพจากกิเลสทั้งปวงครับ As most of you have known, right? Dana, Sila, Bhavana. We can also say Sila, Samadhi, Panya, 3 trainings. พระพุทธองค์ทรงสอนในเรื่องของการทำศีลทานศีลภาวนาหรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือศีลสมาธิปัญญาค่ะ So when we have morality, we have blameless happiness. This is also really important for our community. การมีศีลนะครับก็จะชื่อว่าเป็นผู้ที่ไม่ถูกติเตียนแล้วก็เป็นการปฏิบัติธรรมที่ดีกับสังคมครับ Then when we can practice concentration, we can also have the happiness of solitude. Living alone, knowing one object, we are in the solitude, right? This is also called viveka sukha, seclusion happiness or solitude happiness. พระบรมศาสดาทรงแสดงธรรมเพื่อเนกขมสุขหรือว่าวิเวกสุขก็คือการเป็นความสุขจากการหลีกเร้นออกจากกามครับ So when we can practice vipassana, when we can change path and fruition knowledge, we can also can experience vimutti sukha, the happiness of freedom or emancipation. สำหรับผู้ที่สามารถจะอบรมเจริญวิปัสสนาก็จะมีโอกาสเข้าถึงความสุขอย่างยิ่งก็คือวิมุตติสุขคือสุขจากพระนิพพานครับ So these are the Buddha himself enjoins. Also the Buddha wished his disciple to enjoy this kind of happiness. เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่นำความสุขมาสู่สัตว์ทั้งหลาย Okay, may you all be able to enjoy the happiness taught by the Buddha by practicing the 3 trainings. May you all be able to realize the final cessation and not suffering. Have any question? Ante, I didn't understand your explanation on this afternoon at around 3-4 o'clock about the support of there's some Leaning against. Yes. Okay. I don't understand. Is it for my understanding is like you're talking each factor ends by itself, ceases, and then there's a space, or I don't understand. Okay. So maybe I should use very simple way, right? Okay. Now here we have 4 jhana, right? The first jhana will take space, boundary space as an object, right? Second jhana will take the first jhana as an object. The third one will take the absence of the first one. The absence of this one, right? It's separately. Okay? Yes. Then the fourth one will take the third one as an object. Okay. Okay? Yes. Thank you. Easier, right? This is demonstration. Yeah. Thank you. Okay. แปลด้วยค่ะ คือฌานมี4ใช่ไหมคะก็คือฌานที่ฌานนี้1 2 3 4ใช่ไหมคะ2มันรู้อารมณ์ของที่1ถูกต้องไหมคะแล้วก็แต่ว่าอันที่3อ่ะรู้ความไม่มีของที่1ถูกต้องแล้วก็อันที่4เนี่ยคือรู้อารมณ์ของอันที่3โอเคบอกเพิกฌานที่ต่ำกว่าใช่ไหมคะทุกครั้งที่จะทำฌานใหม่ก็คือเพิกอารมณ์ของฌานเก่าอย่างนี้เปล่าคะคุณแม่คือในเรื่องรูปฌานใช่ไหมคะอรูปฌานที่1ก็คืออากาสานัญจารเนี่ยก็คืออากาศนะคะทั้งหมดส่วนวิญญาณัญจายตนะนันเนี่ยก็คือมาดูวิญญาณของอากาสานัญจาส่วนอากินจัญญายตนะนันเนี่ยนะคะมาเห็นความไม่มีของอากาสานัญจายตนะนะคะส่วนเนวสัญญานาสัญญายตนะเนี่ยก็คือมาเห็นความประณีตเขาเรียกว่าปณีตังของอารมณ์ที่สูงที่สุดค่ะนี่คือลักษณะของอรูปฌานทั้ง4โอ
เคค่ะขอบคุณมากค่ะมีคำถามเพิ่มไหมคะ Have any more question I have question in the afternoon Sayadaw talk about the Buddhanussati if we think about the quality of Buddha about the lopa that is very hard to imagine the lopa because it is nama so what is the best to select which one is better and easily Actually, all the ultimate reality are very difficult to understand. This is really very difficult to understand, right? So sometimes, okay, this one is a little bit very far from us. We should talk about 4 elements practically, okay? 4 elements. So hardness. This sounds so hard, right? Hardness. So we can touch hardness, right? But we cannot separate hardness from this cup. We have to know cup. We also know the hardness in this, right? So together with the concept, we know the hardness. In the case of 4 elements, we have to know purely hardness without any other concept. Really very difficult to understand, right? Right? พอดีคำถามเมื่อตอนบ่ายป้าถามพระอาจารย์ว่าเมื่อตอนบ่ายเนี่ยเราพูดถึงว่าการทำพุทธานุสติเมื่อเราระลึกถึงคุณของพระพุทธองค์ในเช่นเรื่องของโลภะการไกลจากกิเลสในเรื่องของโลภะเนี่ยพระอาจารย์บอกว่าก็เป็นเรื่องยากที่เราอาจจะนึกไม่ถึงว่าคำว่าโลภะเนี่ยมันเป็นนามธรรมมากค่ะพระอาจารย์ก็อธิบายรบกวนคุณหมอแปลด้วยค่ะขออนุญาตแต่ก็ท่านก็ยกตัวอย่างฝาของแก้วน้ำนะครับก็ท่านกล่าวว่าปฐวีหรือธาตุดินเนี่ยจับต้องได้นะแต่ว่าขยายไม่ได้อันนี้ถ้าเป็นนามธรรมก็จับต้องไม่ได้ So that's why lobha. So how much have you ever experienced your mind is free from lobha? How peaceful it is? You guys have experienced very peaceful minds free from lobha. You can imagine how peaceful Buddha mind is. It's possible to understand, right? So this is not touchable. We cannot touch it. That's why very difficult to explain. ขออนุญาตแปลนะครับก็คือสมมุติว่าถ้าเรามีกิเลสอะไรที่เป็นโลภะสักอย่างหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเราเดือดร้อนจากเรื่องนั้นเช่นเราอยากได้นี้มากๆเลยนะแล้วก็ลองเทียบดูว่าในช่วงไหนที่เราไม่มีความอยากอันนั้นเนี่ยเรามีความเบากว่าสบายกว่าแล้วก็คิดว่าถ้าเราไม่มีความอยากแบบนั้นเลยเนี่ยเราจะมีความเป็นสุขสักชนิดใดแล้วก็พระพุทธเจ้าเนี่ยพ้นจากความอยากนี้ทั้งหมดครับ Have any questionโอเคเขามีไหมแล้วค่ะOkasa Wandami said on questions related to your Dhamma talk. Sayadaw have mentioned about 4 types of of those who listen to the Dhamma and practice and can attain arahantship. The first one is Ugatitanyu, Vipatitanyu, Neya, and Pada Parama. I wonder why the 4th one cannot attain arahantship in this very life. Are they the Dvihetuka, Pukala, the kinds of those who cannot have enough root, like Dvihetuka, to attain this in this very life? Okay, there will be many obstacles. Okay. For example, Ajatasattu. If he didn't kill his father, at the end of Samanyapala Sutta, he could attain Sotapanna. Because of mighty karma, he cannot attain anything, although he practiced whole life. This is the one thing, right? We call mighty karma, one of the obstacles. Okay? ครับสำหรับคำถามนี้นะครับเขาก็มีผู้ตรัสถามบอกว่าในบรรดาผู้ที่จะตรัสรู้ธรรมได้ใน4ประเภทก็คืออุคติตันยูนี่ฟังธรรมสั้นๆบรรลุ
วิปัญจิตัญญูก็คือผู้ที่ฟังธรรมโดยละเอียดและบรรลุเนยยะนี่ก็บุคคลนี้คือผู้ที่ฟังธรรมด้วยได้ครูอาจารย์ด้วยปฏิบัติด้วยจึงจะบรรลุในชาตินั้นแล้วข้อสุดท้ายคือปัทภปรมะปัทภปรมะหรือผู้ที่มีบทมากทำไมบางคนเนี่ยไม่บรรลุธรรมในชาตินั้นท่านก็บอกว่าขึ้นอยู่กับอุปสรรคเรายกตัวอย่างเช่นพระเจ้าชาติศัตรูเนี่ยได้บำเพ็ญบารมีมาเต็มแล้วที่จะบรรลุธรรมในชาตินั้นแต่ว่าทำอนันตริยกรรมก็คือการฆ่าพ่อฆ่าแม่ถ้าว่าผู้ใดทำอนันตริยกรรมเนี่ยก็จะเป็นกรรมซึ่งขวางกั้นการบรรลุธรรมครับ Okay, next one is vipakandara. That means, as you say, 2 roots or no roots. Okay, 3 roots can attain, right? 2 root or no root cannot attain anything, right? This is called vipakandaraya, obstructed by his receptive consciousness. Okay. ข้อที่2ก็คือวิปากันตรายะนะวิบากก็คือผลของกรรมแล้วก็บวกคำว่าอันตรายคือมีธรรมที่เป็นอันตรายจากผลของกรรมก็ได้แก่ผู้ที่เกิดด้วยเหตุ2ก็คือทวิเหตุก็คือไม่มีปัญญาประกอบตอนเกิดแล้วก็อาเหตุคือไม่มีเหตุประกอบเลยก็เป็นพวกที่เป็นพิกลพิการผู้ที่บรรลุธรรมก็ต้องมีอโลภะอโทสะอโมหะ3เหตุครบครับ Now the next one, kilesandaraya, defilements. There are some people, they may have wrong view. Although they are meditating, they may have wrong view. They cannot change wrong view because they persistent wrong view. Although they are 3 roots, they cannot keep up wrong view. They cannot attain anything. Okay? This is called kilesandaraya. ข้อที่3ก็คือกิเลสันตรายะก็คือกิเลสบวกอันตรายนะพวกนี้เนี่ยก็ยกตัวอย่างเช่นผู้ที่มีมิจฉาทิฏฐิที่แรงกล้าอย่างเช่นว่าเหตุไม่มีผลไม่มีกรรมไม่มีอะไรอย่างนี้เป็นต้นถ้าเป็นมิจฉาทิฏฐิที่แรงจะเป็นเครื่องกั้นการบรรลุธรรมครับ The last one, anavittikamandaraya. So as a bhikkhu, we have rule and regulation to follow, right? We don't follow rule and regulations, break many precepts. This is called anavittikamandaraya. We cannot attain anything. ข้อที่4คืออาณาวิติกมะนะครับอาณาก็หมายถึงศีลก็คือเป็นผู้ที่ล่วงศีลในกรณีที่เป็นพระภิกษุนะถ้าว่ายังล่วงศีลอยู่ก็ไม่บรรลุธรรมครับ So you may remember 4 conditions, right? Maitikama. Very easy, right? To understand. Yes. Another one is what? วิปากะ Vipakandaraya, right? 2 roots, 3 roots. Michaditi, kilesandaraya. Not the last one, anavittikamandaraya. These are the program of attainment. Okay? เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะกีดขวางการบรรลุธรรมในปัจจุบันก็จะมี4อย่างก็คืออนันตริยกรรมซึ่งเป็นกรรมหนัก1อันที่2คือผลของกรรมคือวิปากันตรายะก็คือเกิดด้วยเหตุ2เหตุ3ไม่มีปัญญาข้อที่3ก็คือกิเลสันตรายะก็คือมีกิเลสที่แรงกล้าเช่นมิจฉาทิฏฐิหรือมีการปฏิบัติผิดที่แรงข้อที่4ก็คืออาณาวิติกมะหรือว่าเป็นพระภิกษุและล่วงศีลครับ Okay then? There were some people who don't have this kinds of like mighty karma or the michaditi, the wrong views. They were in the Buddha time, but even so, they could not attain arahantship. Even they have the full parami, like a couple of the old man, the rich man in the Buddha time could not attain arahantship. Also, another cases like because Buddha said like the Neya can attain arahantship if they practice diligently. The longest is like 7 years, and the shortest is 7 days. However, there was still the case of Venerable Chittaguna. It took him about 55 years practicing diligently until his final liberation. So why this happened? Okay. It will take a little bit longer time to explain, right? So we may need 2 different conditions about attainment. Okay? The first one is vijja. Vijja means knowledge. Another one is charana, practice or contact. Okay, these are basics. Okay? I will explain later. Okay? I will explain later. You can start now. Okay?
ท่านก็กล่าวว่าสิ่งที่จะต้องมีก็คือวิชาและจรณะสำหรับวิชานี่ก็คือความรู้ปัญญานะครับและจรณะก็คือการปฏิบัติที่ถูกต้องครับ Okay, the case you mentioned, all couples, right? So I think many of people may not have known this story. Maybe I should say a little bit more about the story. So if they work very hard for his business affair in the first age, they can be the first class millionaire in the community. If both of them are all day, and then they, well, the husband can attain headship, wife can attain anagami. Gradually, when they grow older and older, the quality will become weaker and weaker, right? Finally, when they grow very old, they cannot attain anymore, they cannot walk anymore, then they met the Buddha. Too late. Okay? That's why they cannot attain anything, they cannot be millionaire anymore. This is the story. Okay? ในสมัยขออนุญาตแปลนะครับในสมัยพุทธกาลก็มีสามีภรรยาคู่หนึ่งซึ่งในถ้าหากว่าผู้นั้นเป็นคนจนนะผู้นี้เนี่ยถ้าหากว่าเป็นคนขยันตั้งแต่ปฐมวัยก็คือ25ปีแรกนะครับผู้ก็จะเป็นคนรวยที่สุดในเมืองและถ้าบวชผู้ชายก็จะเป็นอรหันต์พระอรหันต์ผู้หญิงก็จะเป็นพระอนาคามีในถ้าเกิดบวชในวัยกลางก็จะลดไปหนึ่งก็คือรวยแต่ไม่รวยที่สุดในเมืองผู้ชายก็จะเป็นพระอนาคามีผู้หญิงเป็นพระสกทาคามีแล้วก็ในปัจฉิมวัยก็คือช่วง75ปีไปแล้วใช่ไหมครับก็คือพูดอันเนี้ยสำหรับท่านสองท่านนี้บวชไม่ได้เพราะว่าเดินไม่ได้แล้วก็มีฐานะยากจนอันนี้ก็ชี้เห็นว่าถ้ามีความพยายามเร็วขึ้นเนี่ยก็จะมีทรัพย์มากขึ้นทั้งโลกิยทรัพย์และโลกุตระทรัพย์ครับ Okay, in their case, they have enough vijja. They are vijja is mature enough to attain path and treasure knowledge, but they don't have enough charana contact. That's why they cannot see proper teacher at the proper time. ถ้าอย่างยกตัวอย่างสองสามีภรรยานี้ก็คือผู้นี้อาจจะได้ฟังธรรมและอาจจะมีวิชาแต่ว่าที่สำคัญมากก็คือไม่มีจรณะหรือไม่มีความประพฤติที่เป็นประโยชน์สมบัติที่จะทำให้บรรลุธรรมครับ Okay, this is the case. Okay, so another one, opposite. They have charana, no vijja. Then it will be more difficult to attain, right? They cannot understand true Dhamma, like Satchaka Paribhajaka. He met the Buddha in the proper time. When he was young, even he didn't say, "Please accept me as your disciple." Right? He has charana, but no vijja. That's why he cannot attain anything. Okay? ขออนุญาตแปลนะครับในกรณีอีกกรณีหนึ่งก็คือผู้ที่มีจรณะแต่ไม่มีวิชานั่นก็คือสัจจกะนิครนได้พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในช่วงที่มีอายุน้อย So, okay, if I summarize, vijja will force you to attain path and treasure knowledge, but charana will send you proper place to see proper people to make your dream true, right? ถ้ากล่าวโดยสรุปก็คือวิชาเนี่ยก็คือความรู้นะส่วนจรณะเนี่ยเป็นความประพฤติที่จะนำไปสู่เป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ที่จะทำให้สำเร็จครับ In the case of the Venerable one, you said, right? Actually, in his case, he's in a hurry. In a hurry, that means excessive efforts. Every wasa, another wasa, he wants to be arhat, dreaming. Every wasa, he will say, I want to be arhat, dreaming. That also forcing too much. Right? You may know that story very well, right? Every another wasa, he cry. Oh, this wasa, I cannot do pure pavarana. He crying. Then next year, trying hard.
cannot attain, crying again. Next year, trying again. At the end of what's up? Crying again. You know, every year he cry. You know, crying is what? He cannot dosa, right? So that is why he cannot attain. You can imagine. Too hurry, too much in a hurry, loba. Worry, dosa, right? ครับก็มีพระภิกษุในสมัยก่อนที่ว่าใช้เวลากว่าจะบรรลุเนี่ยหลายสิบปีนะท่านก็กล่าวว่าในขณะที่ท่านเร่งรีบมากๆเนี่ยก็มีความเพียรหรือว่าวิริยะเนี่ยมากเกินแล้วก็ตอนที่อยากจะบรรลุเร็วๆเนี่ยในขณะนั้นก็มีโลภะเนี่ยหรือความอยากมีกำลังแล้วก็ท่านก็ร้องไห้เสียใจทุกพรรษาที่ว่ายังไม่ได้บรรลุในขณะนั้นก็โทสะมีกำลังครับ Okay, then. Any question for anybody? I have one more question. So, can we say that along with the Vicha and Charana, the proper teacher and proper time can be considered as proximate causes for the attainment of the path and fruition? We cannot say proximate cause. It's a powerful dependent. Upanisaya pachayo. Okay? Bhante, ท่านกล่าวถึงคำว่าวิชาจารณะนะครับก็มีผู้ถามบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยปัจจัยสำคัญก็คือครูอาจารย์กับเวลาใช่ไหมท่านก็บอกว่าเป็นอุปนิสัยปัจจโยก็คือปัจจัยที่ว่าเป็นอุปนิสัยครับ Okay? Yeah? Bhante, I would like to ask you about when we talk about the qualities of the jhanas, and then Jhana? jhanas. Jhana. When we see the citta, the qualities of the jhanas, and then we see the unstable of the citta to the instability and not stable of the citta. Then after that, when we realize that, oh, it's dukkha, is this the way we see, is this vipassana or is it samatha? Because I think it's, when we see the truth, the characteristic as the way it is, then we find it that it's dukkha. Okay. So it depends on the condition we have. For example, when we are going to enter the second jhana, we have to know the weakness of the first jhana. After that, we can say reviewing the weakness of jhana, right? We call pachapakana. So we have to know the goodness of second jhana. For example, Vittaka Vichara is a weak jhana factors, right? Also, compared to second jhana, the first jhana is weaker, less stability. So we have to review. This is called reviewing. After that, we can go to second jhana, third jhana. So that means whenever we are going to enter the higher jhana, we have to review weakness of lower jhana. This is common. We cannot say vipassana. In the case of vipassana, it will be different. For example, or maybe we can translate first. คือมีคำถามผู้ปฏิบัตินะว่าในการที่การจะเข้าฌานที่สูงกว่าอย่างเช่น1ไป2เนี่ยจะต้องพิจารณาอะไรก็ต้องพิจารณาข้อเสียของฌานที่ต่ำกว่าเช่นฌานที่1เนี่ยมีวิตกวิจารซึ่งก็ใกล้ต่อวัตถุกรรมมากกว่าแล้วก็พิจารณาคุณของฌานที่สูงกว่าก็คือฌานที่2ว่ามีคุณที่ดีกว่าอย่างไรเช่นว่ามีความมั่นคงกว่ามีความละเอียดประณีตกว่าจึงจะเข้าฌานที่สูงขึ้นได้ Okay, now in the case of vipassana, for jhana practitioners, those who attain jhana, they have two options. They can start with rupa meditation, rupa parikha. They can start with nama parikha. Okay, now I should talk about nama parikha. Okay? Okay, you can turn this. Okay. Again, please. Okay. I don't So in the case of jhana practitioners, when they have attained jhana, they have two options. Okay? They can start with either nama parikha or rupa parikha. Okay, now we talk about jhana, that's why I will talk about nama parikha. Okay?
And what is the parikha, sir? Descending nama, descending Or rupa. descending. Right? Nama rupa vavatana, vavatan, right? In time you use vavatan, right? Vavatana, Vavata. right? Nama rupa vavatan, right? You คำ follow? คำเนี่ยคือถามเรื่องของวิปัสสนาถ้าเกิดว่าไม่มีฌานแล้วจะทำวิปัสสนายังไงใช่ไหมคะไม่ใช่ค่ะคำถามว่าทวนคำถาม จะ นิด เข้า นึง ฌานที่สูงขึ้น Okay. Then, okay, for about jhana, okay? So when we talk about jhana vipassana, that means first enter into the first jhana. For example, imagine for it, we have three options again. Phassa, Vedana, Chitta. We can choose one of the three as the first discernment. Okay, so we should talk about easier way, right? Okay, Chitta. We will discern Chitta. After that, there are many associated mental factors. So we can discern one by one. Okay? After that, we have to discern as a process. This is called nama discernment, nama parikha. So this is the very beginning of vipassana. Okay? It will be different from revealed knowledge. Okay? Sedor is 8:30 Okay. Okay, we are sharing, right? Etawata cha amehi Sambadam punya sambadam Sabbe deva numodandu Sabbe buddha numodandu Sabbe satta numodandu Sabba sampati siriya Idame nyatinam hodu Sukhita hondu nyatayo Idame nyatinam hodu Sukhita hondu nyatayo Idame nyatinam hodu Sukhita hondu nyatayo Idame punyam Asawakayam Vaham hodu Idame punyam Nippanasa Pachayo hodu Mama punya bhagam Sabba satanam Bhajami De sabbe Me samam Punya bhagam Lavantu Sa